Енді көзге қалай жағу керек? Көзге міндетті түрде мына кремді таза ыдысқа, таза күйінде, бұрын қолданбаған күйінде бөліп алып қойып қоясыздар. Содан көзге алған кезде алып, көзге алып, жағастармен мына жақтан бастап былай, былай. Мына жерде бұрышта бізде байқасаңыздар кішкентай тесік бар ғой, соған қарай былай былай мына тесікке бүйтіп кіргізесіздер. Былай мына кішкентай тесікке кіргіземіз, бізде жас бөлінеді сол жерден. И міне былай, яғни сағат тілі арқылы қатты баспаймыз. Мен қатты басқан сияқты болып тұрмын ғой мен қазір видеодан, бірақ қатты баспаймыз, көзді ауыртпаймыз. Солай жағасыздар, және де көзді мына жерін кішкене ашып тұрып жағып алып, бүйтіп мына етінде бар ғой мына жерінде, соған бүйтіп тигізіп тигізіп қоясыздар. Былай былай көз сол кезде ашиды. Көз ашыған ол қатты қауіпті емес, ешқандай несі жоқ. Көзді жас ауыратып, көздегі микробтарды, шаң тозаңдарды барлығын шығарады. Солай қолданыңыздар. Егер тағы білмей жатқан жерлеріңіз болса, сұраңыздар. Көрсетемін, ем болсын, шифа болсын.